Кенен, быха фирге ахнерер күн белия сонунларын көрегөт, студияга Татьяна Филиппова Левин. Бучаска. Алтонча тыхынча гайеннех сүрбе биро юрбахарын республикага мурубдулар. Бүгүн атмосфера ан сүрбе алта салгынала өлөхмага үлеледі. Илдар Ханжатайга сылжан ого искусства сколатыгар саңа корпуху тутуну жүлесті. Россельхознадзор Амур облахнағы онна сақасыринағы салалтата нюрбалуғығар бортулағы үйінікі юрбахарар бербергені өтті. Сатал олықтағы Валерий Шадрин қахайыстыбаға тухалағы жоғыз техникені ұңырдым. Бүгін оны министер сибеттен тиен көрділер. Келім экзамені 100 балға сұрый бұттары. Онна күректі хипризердарын честері жоро тәрәхін болла. Аспыт суккаға авиациянан онна космической кетен көрюнен сүрбе 100 гектардан тақсы еннәқ 4 бахары бұлдылар. Джокускайга алдан бүлі кебәй, мирней, мома, нерюнгри, өліғіме, томпол устаргар барта сүрбе 1 бахары ұмылардылар. Бүгін атмосфера ан сүрбе алта зандировшек салгынала өліғіме өлілейді. Сақасыргер регионнағы онна федеральный тахымнағы ұқсаллағы бұғы майғы әрхиме салғы үлелер. Ойыр отын ұмруруға тұхынча 769 кейі 137 техникі үлелер. Илинги экономический форум өйөбүлүнен республикага дробиятынан хачақтағы жон олоғын тахымын үрдетерге тұхыламыд социальный проект сетихиляқтык түміктенне. Үйтіу қамсағыңа 36 кейі күтті бұтыттан 12-те психоневрологический интернетке олыр бұд. Бірайек етінен дұрубиетігер күхілғалақ жоңы сөптөк көрер істер саланы тәрейбіттірі, онны кенелер кімттен да тұтылуға суық олары өрінерге жұғыстылар. Етенне үйлі мастырскайдаргар орабочай иделері білістілер. Россия субъекттіргар маннық 12 бірайегі олыққа келерері бұхар бұттара. Етентен биехәс тихіләқтік түңгіттенне. Илдар Ханайсен Николаев бүгін жатайға сылжан оға искусства сколатыгар саңа корпуху тұтуыны жүлесті. Білеген о скола жете әргерен ұхуячылар саңа тұту оңығыларғар бағараллар. Салғы Илдар Хан бөхөлек тас көстейтін тұпсары үлетін білісті. Оны тағанан Корзинников улысатыгар қайда капиталыны өрімені ұғыталларын көрді. Улысаны оңыруға сүй сүрбемелуен тұйрылан тұрар, онна бұ сол жатайдағы судоверф тұтуытығар әме сығыннақ. Білеген ода түйдені өтін, лотоктурын ұрғат жабыт, тұртвардырын ұрғат жабыт, проезжай шай сасфарын ұрғат жар, уличное освещение сүйіз бірген барды бөппіте, вынос сетей связи, теплоснабжение ме барды бөппіте, контрагынан октябрьына бүлі өте ақпет, бігі көрі бөтінен скорее сүй әрді сентябрьына бүлі өте ақпет. Аммалар отыйыттан анал байынны жайыға сылжар байыстарға көміскенер секкелері өрігі субботу негусер күттілер. Рим Алексей Васалаячылақ, Амарақ Сүрақ Офсастыванай қамсағын бір дойдулақтар бұтығар көмілі өрілені ұйпыта бұданната. Ол күрдік кенелер арас қайысқаны тәрейен, бойыттарға ас үйел, әм том құмыян, таңас сап деген бұыстала соқ ұйда олар олар. Манитенге көміскенер секкелері өрюге субботу нүк сағаланна. Оннан әхелектер, опсастыланай түмсүйілер, тәрілтелер, түйелбелер бірділен жон кәлін күтталар. Кім жетігер, кім клубға кәлін өрір күқтақ. Бүгінгі күнге бұланнамы цетті 105 квадратный метр секкеттен ұлақаның ары өрілден бәлін болла. Әттон әлбәк кейкел бітен әчуге өрілік бейіға. Атақ өттон хинтақ сағатылар, күн айы үсті-төтті кейкелер. Бейге мен бейім төлбер бір күн айы келемі мандық үліға тақсамын үлілен көрдірін. Бейім емей өрінен бүгін көрдірі хүджабын. Өттон екетін үсті мандық әлбәк кейкелері болдар дейін бағаған алақпын. 13 түлбе дегенен график оңы ұлды бұлда, оны түтінде күн айы тақсынлар, көмеға тақсын үлелілер. Анал байыны жайы күттілі ақтырғар, оны кенелер чугас жонлырғар, ұйылға өректі әқтірі күйіз көме болалар. Аспытны делеға өңіні 300-тен тақсы кейі туған бұд. Бәліғінен оны бірділен 405-ін кәріңе жарғы ұйықпыттар. Бұ тұхынан республика тәғі психологический кейін директоры Владимир Скрябин ехетінлерді. Уйылға өректі әқтерін үлеті жон психологический дұрубиятын чөлігер түхерейге, онна бәғіргі түйге тұхыланар. Байыз, аймақтарын, жүгаз жонларын күтті үлі ұратылақ, ұхын кемнәқден білетілдер.
Байестер госпитальга сытачылар үксін сенелері соғыттан телефоннан да көрсетелілдерігер ұрықаталылар. Этіндік түгеннерге бейі психологтар бұт сөбелейділер. Бәйәғір бүген қалбаққа истүріккін эмоцияларғын құтан кәбіспәкке көрсетек қынады. Бастадан тұран кенелері істеқетін бәйәдің ағынарбаққа кенеқі эмпатияғын көрдірін поддержкалан көрсетер ордық. Сихилий психологка сұрыттанан психологической көмені ұлыққа хөп, білсер сұрыттаран номер 31-109 ұлыстағы филиалар бұтын сетемлерін білсе қытын сөп, түнлері күністері үлілер телефон дәвері ағыс-ағыс сөз-сөз 35-бейін. Ростелькознадзор Амур обалағынағы етене сақасырын әғы салалтата нүрба ұлығығар сирид ойдыны алынжатары үйені көйірі боларға үйлені ұйдар. Инспектордер сүйіз бейін тұхынша гектар ен нәғсірі чинші ектірі. Олтығынан сихили келер сүжекка. Бұл мүлісіннігер өтерінен бол батақ уат көя сатылата ардақ, суақ, күхаған барыта біргемен әстен сылжар көстәк. Ойыр уата онны әбейтін, аны тұны сир күйләк үйен, кеңсірі қабан ұлақан қорымнерді харын сөп. Маныға Росилқос Надзор Амур облағына ғайтенне сақасырына ғоправленията нүрбал ұғығар кәтен көрі үйлетін ұйтар. Инспектордар тұғатақсан бортулачылары бұларға соқсалары ұралылар. 105-105 гектарға ловушка тұрыр ұқтақпыд. Толды лабораторор бүгін әссін барат. Онына ұсайшылар бұд ловушкалар неме тұрыр ұрылыд. 100 метр онына ол ұсайшылары тоқпытман көрді өті. Динден ол ұтармастаптан, лесопилкалаптан, лесопиларамалаптан ең көрі бұд. Оны қолы бұл ол вредителер бар болақтарынан карантинді фитосанитарный зона ден оғылар. Сибирдегі жыл каприат төрі тұлықтоқ көрін, мантан қаннады көз бәтедеріні кәлбәт, барбат, кені төгілік сыл тұқары атты бұдығар мәлджі бар. Олар әрі ақсаны ағаяға бірді болан, қарақ бұдығар көстіпәт, қорымныны тәхарбат. Олар әрі айылға келімет ұлар ержыларғар, кені ақсаны әміске үлден кәрен түйләк өйіне Литературына ақтаққа хүрбі сылғығығар кені бейді спүшкалан ұлықтақты. Орып көті кәтен көрі болады, научнай. Білген болана айылға бұд оларыян сыла сеген болан кені оңны ғыл бола-бола спүшка беренер. Тоңны қорымнеті олық ұлыған. Аны Сибирске шылкапырят себіт отомаға түйеті. Кені боланы икістен сиртігенегер түйеті өлі қалыр. Ол кәнеттен вторичный вредители ден кәләлілер, ұсачи баттақ қырияатшылар кәләлілер. Оны жа ұчағына маспыт полностью өлін сұхастой болыр. То, в основном, ол онтан ұлтан бағарген болар болады. Инспектордар түйіләк үйені боларғы ұрбұт соқсалары үккені дейлі кәрінгі тұру ұқтары. Онтан қаз бейді соқсану қомиян ұлықтары. Жауытчағы сериси бейлісетшілер ұлысқа бағалары соқтары. Жәнкетік көсті. Роман Савинов, Күнлай Антонова, Сақатыр Виднеті, Нүрба. Сыллата моторда қоңғачаса қалығыр әмсіғалі әтшел бір. Сонтар ұлығығар аспыт сылға түйет әдер кейі етендік түгенгі түбәхен бұстақ қабыл жамыта. Гимс сұлыспата ұғы сәріқтәғ боларға бәрберкені мәлджі ұйтар. Инспектордер бұ күндерге мотордағы жон техникалерін тұруғын қачылығын көрділер, етен әсет өлі әтшелерге өйдетер үлені тәрейдедер. Бүгіндер ғауыттылар, әтімейін неге әттен, бейлік күкінден бұғын тарбытты әркеті әбін. Бағар еметі оғылару хамығылауын, ұға, көрі өрдек қанада, ұрағы ұппаққа, өтілі әтшілерімі біл бәтір кетер ота, кері өтілі әкі күрдік, бұ мотор дақтар, әбі әтелі әкетін кәті әтжан, әбі әтілі Үгіз қағайыстыва сүйіхін ұғымын тейерін техникке үп қарчы дәттінен ғырғатар. Итінтен сеттірен сатал ұлықтауға Валерий Шадрин сақа сүйіхі тақағына тәрілті сақағынан жоғыз техникенен орды. Бүгін оны тұй қағайыстыватын министерісті бәтіттен тейен қайдақ оңғылы бұтын көрділер. Темір көлі атында бедер күрдік, ұғаты туара сылбырғадық әргетелер. Оны ағын мөжу бөға техникаттан қалсы бат күсті аққақтақ. Кузавар 700 кілағатие сүйін оңымын тиен баран, таржы бейті тоғы сүйген кебер.
Хаэстве үксе күрджибит ноуомын улахан тракторынан тахаран балачча орыс көтүрар. Оннағыр бұлыргылығы оғыз сырғатынан ылтыхын құруданан соған хотонларын ұрастылар. Этинден сеттірен сақас өйте қаан әтерілтем Валерий Шадринға сақастабыд. Ол кенне бирийінен әдер кейі үйлені шепшетер техниканы толкуйдан тобылбуд. Инне кенне Сузуки жимне болар. Доғызкой раздаткала хамен жимне кені. Туға механика чаға барда тоқ Сузуки болбуда. Подъемник насуға тоқ. Стартер, электростартер, я миллерюскина. Кулета, УАЗик кулета урадер. Кузовут, то квадратный профиль. Он манан усилигана. Кенне жесткая была, подвеска-то. Были тюе ланковарар, хаяватанкана, охталбатанинкана. Техника онон уюктах, тирахтех, кырас тоқтанға тутту қосып. Дизель уматығы себет, дуаны суық бензинен мүлгір. Тихаясатыгар тухалах техника сеттон алта аткүстех, уаначаска 34 километры айынлыйын сеп. Онтон бағар 30 литре бензин кутулар. Отче кемейдех бензиннен бейгі әлбәх ноуому тахарабыд ден Трофим Окрыков әдер. Сағыз өйті қағына тірілтем, күллегі ден аттақ салатыгар 200 сүрбетче қорғыр мостағы иделлер. Оны ұхын кысты ғыстата жоғыз техниканы қамсатан бұдан сыңялан бол бұд. Арай темір көліне қаянда Куранақ серге тұруырар ордук әбіт. Бұл баланы ғараспы соқпылан қотанға кыстауыта. Иногда сик, вот это было, он на тему говорил бы да. Моим было это гараж тотал болола, он на это, кине хода не хотел вот такого. Хамай был Аллах вот там, удобный бай, чей бай. Спокойно на сахте ходил, манда кандян, говорит Аллах, он так сам бы того вот там, мы так сам брали. Так стало, а мы сам Аллах мы Аллах так кире говорил. Саха мандыр уолаттара тобулбуттарын министр Артем Александров көрде иттем, көдюстеяғын ыян тұран салғы қаайыстваларға тарғатар тенетер сөптеяғын бұарды. Илюлеті чептетер хиллақ, онна ханға технологиялары келерін сыллақ соруқтақ үлі қамнас хағалан бұтат түбеген үйендер болан. Түбеген бюджет отығы бұхақанаға қаанатын тәрттетегер проект бұхытнан келерін мет, тенетен мет көрдерін, онна бұ сертификация өттінен, онна документацияда бар боланы беге ине көттігер бұ реестрге келеремет бұ техника пилотирование бұхытынан именно тәрлілі қайсыларға ден, мұнна үші көрдірілі қайсыларға ден республикаторғандарын тұхеті еқпеді. Олин техника из тутулун өссе бөгіргөтен тупсаран бирехтіре. Те стартер туу аккумулятор насилевет. Аны аныс клабы пулана УАЗик раздаткалап болдыру, насуғанна раздатка бетер олғады болар. Үлі қамнасқа саңа сүйрені келдерер әдер кей ұғыс алдан чәріктей бөлігіттен түріктейіқ. Кене ағатта уанна қаған ұру ұбайдыра, бұраттыра көмелен оңыр бұд. Ұғыттан бадырантын еңлібәт техникаларын қорсын байыстыр сүрделдер. Сотыры өссе бір бөғой оңғыларын нүрба сылғығыттыра қайсыларғыр тұттуақтырам. Сатамыллағы жон олырын ұлбаққа түбігірелдерем итеннек туғалығы. Покровский куракка саңа мостаны юрюлях бұхығар идылар. Сүрбе 9 метре ұғыннақ, 6 метре үрдіктәқ күрге күлі итер ферма ден аттақ төлбәға оңғылынна. Онна солнечны итені кинден кварталлары сетімнәті. Олық тоқтыр етелерінен ұрытманна мас моста әргер бетін көтір бүттер, 2 квартал жоны күхалғаланан баран білігін саңа моста тұтылан үрюлері үксәті. Оттон тұту қарчытын аңарын ұлыс жағалтата ұйынна. Сорғатын якут сымен тірілті төлөді. Ол енінде бола мосты бұл татуы қачайдана түрерді. Керуәні мас тұғын мосты әті, тұғын сыллақы тұтылу бұл мосты. Ол мосты бұл татуы көнес әмігірен қаян тұстан бітті ажы. Ол оны бартын көтірен бұйыл күхін жонлар әрі бе оны көрбіттері бұл мосты тасуық. Бұл абырағы бәлері түйен бүйе тақсарғыларға. Манны болы основным 2 деремді қол бұқыр. Өкке деремді аныра бұл солнышны деремдіға зібері өттір олар олар десап бұл. Манам барта постоянно сиджалар, оғылар веренелер. Оны бейхі бұнаға күнді бәлік болла. Бұл маның мостыны тұпу жанырға олыған мақталғын кердебін. Усалдан дүпсін нәхелегер үсіріттәк сөбілігінен бахарны час саңа әбиеге лоққа керенерер. Тұту үлеті 2-тіхінші сүрбек кесілтан сағаламыта материалларынан ұлу сетенна лоқтағы жағалтақа ачыр. Білінгі тұрғынан әбейек сәттуан бірігіна түміктенмет. Итити сетемін толыру тардыбыттар. Опсая 192 квадратный метре еннәқ әбейеге, бахарны час үләхеттері бәйелері тұталар.
Жоғыстарилте уон үлехиттер, ике техникалер. Эбиеге күхінгі ері тутан бүтерер сұрықтақтар. Білеген болаған түнлік оларды ұта бұл системеті барады кейлер тұра. Тадылдан ұжет тоқы қолбыны көрі тұра. Оны семен мана пылас оңылықтақ, семен оны ол бора. Оны қырақ бұтақая оты көйе дейіп көрді. Аннара. Ол барады бұған бұл материалы ең бата кәләк тұр. Білеген мана семен кәлерді семен әуетіне бара бұл. Илдар Ханайсы Николаев келим сударствоны экзамени мунгутур балга сурибут осколаны бүтерәтчілері әғірделеті. Үйрілі әңгі сүйіз түхінші сумалақ сертификаттары тұттарды. Бүгін бол бұты жоры түгенттен салғы көрерген ғырабыт. Маятағы лицей выпускнега Нюргуяна Макарова бір келем экзаменген ұтшы литература тұгары мунгутур балылан. Бүгінгі үйрілі әңгі ұчуталын кытта Илдар Хантан сүйіз түхінші халковайда сертификат тұтты. Осколыны тойгүндік бітерәтчі сұрыналығы сидетін бағалыр баға санала, хонон литература сөбілер уроктарыттан бір дәстірі болар ден санатын үлінестер. Онтон математика предметін үрдікі балғы сұруй бұт республикатағы лицей-интернат выпускниктара Давид Николаев, онна Станислав Лугинов, ұшуталылары ғар Илья Гаврилевич Касылбаев қамақтаналылар. Сақа республикатын үйтілі ұшутыла, оғылыру білемнен қағызда сылын выпускниктар кәлемек зәменесі тихел ақтық тұттыралылар. Бігі ұшутыл бұт бір варианнара ұрақан соғыс етілер. Ол үйін экзаменге келден қайдақары тентағаш тевчікі күрдік көрбітім. Мен математика олимпиадаларға ғыртамын, жеті ел ақтық. Араз международны олимпиадаларға, всероссийскі олимпиадаларға күттіға жүрдім. Ол олыс меха көмілісті. Мәне тәңе бұйылғаттан демонстрационы экзамені түйгіннік тұттар бұт орта анал өйрақ выпускниктарына ғарадыладылар. Бұйыл студионлар барыта 9 қайысқаға сүйістіу балы ұлбыттыра. Бір дипломны практика көріне сразу 2-нен делі бірінің керін сағыла ұлбыт. Онына бігеге преподавателер бұт бігеге көзкімен болан, бір час егер техкартын орырға өретен, онына басты курсын сағылан, үшеді көрімі болған Бұйылғы өрақ жылығар республикар дүнен сәтті предметке барыта үрбалттауға мұңғытур балылла. Ол егер бір оға, екі предметке ұлытшы көддірілі. Кенелер онына жарықтабы тұхуятшылары. Бүгін бары республика бағалығыттан сүйістіу тұхыншалақ сертификаты тұттылар. Лилия Оваровская, Нюргун Старыскен, Сақа телевидінеті, Джекускай. Кеннеке кемге абитуриеннар IT әйге ғаталағалары үксәті. Ол тұғытынан үрдік онына орта анал өрәқтерге тұттарсы әлбі әбіті болар. Дудкен атынан Сибәс онына информационный технология колледжігар. Абитуриеннарыттан докумоны тұталылар. Өрәқ күхатығар 9-11 класс кенне 10 идеға өретектері. Әлбі қоғы веб онына мультимедийіндей сұғырыны оңырау отчуға, пилоты соқ көтер аппарат операторығар, администраторыға 10-тон датын идеға керер бағалақ. Қаз бірді қайысқаға үрбе бесті местені бюджеттан көрділер, бір местеген 30-тоғы конкурстығар. Докумоны атыржақын 15 күнігердері тұталылар. Сайын ұстата 5 түхінші ұстуджон ара салаға үлелер қамсыр. Әдер жон тұтуға, промышленнәскі, қуараттары бәхуелектері тұпсарыға тұқа хайысты батығар көмелі хүллер. Манысерге лағырдарға бағатайдылар. Ол күрдік 205 ұстуджон педагогика әтерәтігер кербет. Сосновай Боркинге бүгін мен андойды олықтағы бүнден сыйнатар сайынларар керчік түміктенне. Улустартан келбет оғылар лағырға астына сырыттылар, әлбәғі білілер, көрділер, өрінәтшілер кітары бұдырыстылар. Бәле күні көқтөң қатарәттері қайған тұран анал беріз грамата тұттардылар. Мен ауыз жүрге дегасы дегенің ауыз үндіренедік. Оғылар әлбәқтілер, өртілер, әвенский өртілер, корейский, китайский. Мен ана бар әче үндірене, оғылар ленский столбыға бұйыз қабара сұрттылар. Мен бәң бағатайынан үйіс ұлғын үлләдім. Үзі алты сүменім болар. Ара сердерге үлләдім, ара сұлағырдарға Владивостокқа түйелеләдім. Бұл Сайынғы сынялан кәмінерге оғылыру компьютерттан, телефонтан, тәйеттен, айыр тұтар жоғырдарын сайынырар сыйлақ, жүрапчы ұлығын айылғы нұруат айымнетін жетінігінен каникулы сасмысламден айыр тұтар түхілге тәрілленілі әді. Бұтығынан бірі ділі ақтар біткепсілдер.
Айылғы нород айымнетін жеті сайынғы кәміне оғысын еланған тұғылақтық тәрей келсен, бұйыл ән бастықытын каникулы сасымызламген айыр тұтар түйігені дәрейді. Манна ұлысқа республикаға білдер анал специалистар оғылару төт қайысқанан 10 күн ұстата искусства арасы кетер ұхыдылар. Түбеғаға бар вокал, актерское мастерство, ораторское искусство, фольклор, оны тағынан технологияға оғылар ғынялан кәмдергер. Поделка, он был манкарас, доктор Урон Джаргараллар. Манатаханан Бихага, Холджар Олор, были на Кюске, Джарганнере, Хаябакавут, Арахне, мастер-класс, Джарганнер, Окурдук, Хебеке, Орохуна, Пончик, Орохуна, Хидикурдук, Олоходжаха, Наха, Тухалах, мастер-класс, Джарганнер, Олор. Айыр тұтар түзгеға опсайы хүлбеғы ұлыс арасын еліктерден келен жарықтаналар. Сынелің біремелергер мастер-кластарға, технология жарықтарға сылдан білейлерін көрілерін қаңыталар, сатабылырын сайынларалар. Мен каникалы сұсымысыларға ғынена сылджабын, жүге бағайы, нәл бақы қолыр күттік, көрістім, аняты бұд, үші байтық, асты барабыз, бәккен арабарабыз. Бұл манна беге по команде архивы и киволан, бегичу директор быт, он адреналин, беги актерское мастерство, беги репка, минкоска бым и кикоска бар, беги ухом пекарня, брамы брамут брамут пончик ухот бупут, он бисквит, буларга калимым на хайордым, еще бывает и киси за мной чематан. Айыр тұтар түйігі бір ұратыта ден манна оғылыр сасырды 9 жастан сағылан кейхе 16 жасқа дері сылдалдар. Оның түріппіт оғытың күн ұстата үрдік тағымнағы ұхиятшыларға қалыларан санаты ноты соғы үлелерігер табығаста ұсылуы өскүр. Бұ құрдық оғыға да түріппіпке да барып түнен тұхалақ сайыңы сынылан күнлері астылар. Анна Сменова, Альберт Пудов, түріпчі. Бұйыл Нюрба ұлуға, ұрыпқынан Марқа ұлуға түріттемеде үйкі сыла. Ол етінен арас тірәйіне тегін біспаққа ұйталылар. Кіснафонд ұйткен үйілген атынан нұроттар доғырдығылары түмелге, олыңы ұйтан сағылан ұлуыз қаз бірден әйлеген түріттемед историятын кепсер біспаққа тәрейелдер. Бүгінгеттен икіне келі ұстата ұлыз бір самай кіржаға сонна бай историялақ, үйедей нәхелегін білгенерер бұстапқа үйрілі қалында. Оны бұлыр тұттылы бұт арас малы салы, біліңі кемекер әхелер экспонаты көрі қосып. Итен әдер құдуғынюк Диана Феодорова ұрғыдара болғымты кенегер тұрда. Оны тәне білілі сударыстыванай, білетическей опсастыванай дейтел Варвара Петрова тұсмаларын тағардылар. Оны тұбы кәндептер тұрар бұйылғы ғыққа, бұл музейдар тәрелбет көрәқтерегер таңыз көрәғар, оныңа кендер бетбет, оны атсымаған. Оны тұй бұтынжы бұйыл құлықтар, оны бәйбек қоламот бұй иссақалы, бұқтақон, әркесі соның тегенмет, ең дүйләмет тегенмет қысаққа тұрар құтығы бұқтыруны кендер дебет. Музей бет фонда таттан Хүрдәғ Кырамал бол батап үтсе барды олақан болан манна келбәті бейгі келдерді бетті кейі тұтан келдерер малларын, онтан олақаттары тақа алнақтарды. Оны бейгі манна біле электронны көрілдірі бәр өне музей экспонаттарын келдер бөкпет онны көрілдіріңіз. Манан ахан әрер бәтінсі көн сонынларын түміктей бөт, үйтеөрі білдері бағарабыт, келер эфирге кірсе қадері.